sekarang saya mau terangin nih waktu zamannya COVID ya, sekitar 2020. 2020 itu kan Indonesia itu memang kena pandemi seluruh dunia sih. Jadi kayak nightmare ya, kayak aduh mimpi buruk gitu ya. Jadi COVID pada saat itu kan di Indonesia luar biasa dan banyak yang meninggal. Di sana saya pun bekerja juga, ya kebetulan saya punya klinik, ada ambulans untuk COVID dan juga klinik ya, kita bekerja bahu-membahu untuk bagaimana cara yang menolong orang pada saat itu dengan kondisi ya luar biasa dah, dahsyatnya. Saya nggak bisa bicarakan lagi ya, Bapak Ibu semua pada tahu. Pada saat itu saya lagi berpikir ya, saya harus membuat satu suplemen hebat yang benar-benar bisa menolong jiwa walaupun ya bisa membantu 80%. Jadi saya berpikir apa yang harus saya lakukan. Nah kebetulan saya dapat ide, saya membuatlah madu. Di dalamnya ada daun cakar ayam, patikan kebo dan saga. Saya racik. Saya coba nih. Jadi buat ekstrak saya masukin ke madu. Cakar ayam itu kan ibaratnya gunanya apa untuk membunuh virus dan bakteri. Cakar ayam. Terusnya patikan kebo gunanya untuk apa? Jadi kalau cakar ayam itu sebagai antivirus dan antibiotik. Nah, itu cakar ayam. Kalau patikan kebo itu seperti bronkodilatator, pembuka saluran nafas. Nah kalau saga, ini saya punya ide, ini saga kan saya udah lihat ya, orang bisa kasih saga apa? Untuk ekspektoran, pengencer dahak. Nah saya buat deh madu dengan dalamnya ada cakar ayam, Selaginella duolinelli, bahasa latinnya, habis itu patikan kebo, ya, habis itu saga. Gitu. Awal mulanya saya buat nggak pakai merek, nggak pakai etiket, ini saya jual aja ke orang-orang. Dan pada saat saya lihat, wow, ternyata hasilnya luar biasa. Saya pun kena COVID. Padahal saya saturasi sampai 70 ya. Saya coba dong sama diri saya. 70 bukan 74, kalau 74 sudah masuk federal, 79, 80, 79, 80 lah. Jadi pada saat saya coba untuk diri saya, pada saat saya saturasi 79, itu lendir saya keluar semua karena saya memakai saga dengan perbandingan herbalnya 1/10. Semua 1/10 semua. Lendir keluar, napas terbuka dan paru-paru lega. Wah, akhirnya saya punya ide, saya harus buat itu produk. Karena ini pengalaman pribadi saya. Saya sudah lihat jurnal internasional. Di luar negeri kan jurnal internasional banyak ya. Tapi di Indonesia kan ibaratnya yang bergerak di bidang herbal itu kadang-kadang mereka cuma turunan, tapi turun-menurun, tidak memakai jurnal internasional. Saya pakai. Ada saya gunakan, saya pakai segala macam. Saya buat Paluvin. Nah ini produk yang jadi sekarang. Paluvin ini pada saat dulu saya mau, ini banyak bantu orang. Saya jujur bantu orang. Kadang-kadang saya berikan sukarela gitu. Saya coba pada saat Paluvin itu kan memang, aduh bagaimana ya. Semua ekonomi benar-benar berhenti. Semua berhenti. Sampai akhirnya saya memberikan produk Paluvin ke orang-orang dan hasilnya lebih bagus. Reaksinya ada. Luar biasa. Sekali lagi luar biasa. Ini bukan karena saya buat, saya mau jodoh luar biasa, tapi memang hasilnya. Ada waktu itu bapak-bapak datang, kita mukanya udah biru, saturasi udah 70 juga, udah tua. Pas saya kasih Paluvin, muntah dia. Dia datang sama anaknya ke depan rumah saya kasih langsung, saya kasih oksigen, muntah. Langsung tuh kayak mau biru tuh langsung dia terang gitu, kayak cerah lagi. Memang lendirnya itu menjadi kental. Dan dengan Paluvin ini, yang ada kandungan saga itu membuka, mengencerkan dahak gitu. Mirip kayak acetyl kedokteran. Dan akhirnya Bapak Ibu selamat. Padahal Bapak Ibu masuk datang ke tempat kita mau sewa ambulan dan oksigen konsentrator. Emang kita waktu itu nyewain sih. Tapi akhirnya nggak jadi. Balik ke rumah sembuh total. Makanya dengan produk ini ya saya sih berharap bisa banyak membantu orang, dan produk ini bukan hanya untuk COVID, untuk orang
perokok. Saya juga pasien saya perokok berat, saya kasih itu sampai muntah keluar darah. Waduh, Prof, ini mau mati saya, belum muntah darah. Padahal saya bilang, enggak. Jadi dia punya nikotin itu nempel pas kebuka itu berdarah. Jadi kayak kesannya kayak muntah darah, padahal enggak. Tapi abis itu dia normal semua normal. Nah, inilah hasil Valufit dan pengalaman pribadi saya.